befanne mech elo grad hei a Korea, zu Seoul, an ech si kuerz virdrun eng ganz aussergewéinlech Spezialitéit ze probéieren, an zwar Rochen, awer net iergendee Rochen, mee wéi ech soen, gefaulten. Dat nennt sech op Koreanesch Hunger. An jo, déi meescht Koreaner kënnen dat nëmmen eng Kéier iessen. Mol kucken ob ech dat iesse kann. Also déi Art a Weis wéi een dat ësst ass, mécht een et op den Teller. Dann hëlt een hei Schwéngefleesch, Kimchi an dann ësst een dat alles zesummen. Et gëtt gesot dat Honger een Goût huet wéi Ammoniak an elo sinn ech mol gespaant wéi meng Reaktioun gëtt. Also et schmaacht extrem frëscheg an d'Textur ass e bësse wéi geréicherte Saumon, mee den Nogeschmaach hannerléisst esou ee Brennen am Hals. Dat ass ganz speziell. Mee ech hunn et elo mat Kimchi a Schwéngefleesch zesumme giess. Mol kucke wat geschitt wann ech et emol eng Kéier alleng iessen, ouni näischt. Et geet direkt an d'Nues, e bësse wéi wann ee Wasabi ësst. Ech weess net, ob der dat kennt, dass d'Nues geet engem op. An hei hunn ech elo e Gedrénks, dat nennt sech Mojo. An jo, dat ass aus Räis gemaach, dat ass vu Kaffi. An jo, do probéieren ech och fir d'éischt Kéier. Iwwregens, dat ass Alkohol dran. Also anscheinend ass et aus Räis gemaach, mee ech fannen et schmaacht wéi Kanéil. Goût vu Kanéil, ne? Effektiv d'Faarf erënnert och e bëssen dorunner an et schmaacht gutt, et ass séiss. Kinnt ech de ganzen Dag drénken. Majo, ech hoffen meng kleng Presentatioun huet iech gefall vun deem aussergewéinlechsten koreaneschen Iessen dat ech bis elo giess hunn an jo, mir gesinn eis geschwënn nach eng Kéier an deem nächste Video. Ciao!